Moya wanga uri e moya wanga uri e hi swona moya wanga uri e moya wanga uri e hi swona moya wanga uri e moya wanga uri e hi swona moya wanga uri e moya wanga uri e hi swona moya wanga uri e moya wanga uri e hi swona moya wanga uri e moya wanga uri e hi swona moya ntsena moya wanga uri e moya wanga uri e Xikwembu moya wanga uri e moya wanga uri e hi swona moya wanga uri e moya wanga uri e hi swona. Oh, my soul, say yes, say yes, say yes. My soul say yes to the Lord. My soul say yes, say yes, say yes. My soul say yes to the Lord. My soul say yes, say yes, say yes. My soul say yes to the Lord. My soul say yes, say yes, say yes. My soul say yes to the Lord. Moya wanga uri e. Moya wanga uri e hi swona. Moya wanga uri e. Moya wanga uri e hi swona. Moya wanga uri e, uri ina, uri e. Moya wanga uri e hi swona. Oh, my soul say yes, say yes, say yes. My soul say yes to the Lord. Hallelujah, hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Vangeli. Vhangeli yi lava ntamu va manana, leyi vhangeli yi lava ntamu, vhangeli leyi vhangeli yi lava ntamu va manana, leyi vhangeli yi lava ntamu wo susumeta, yi lava ntamu va manana, leyi vhangeli yi lava ntamu wo phushaphusha vamanane, vhangeli yi lava vhangeli leyi vhangeli yi lava ntamu va manana, leyi vhangeli yi lava ntamu, vhangeli leyi vhangeli yi lava ntamu va kokwani, leyi vhangeli yi lava ntamu wo tshika ku dya, yi lava ntamu va manana, leyi vhangeli yi lava ntamu wo tshika vuswa, yi lava ntamu va manana, leyi vhangeli yi lava vhangeli leyi vhangeli yi lava ntamu va manana, leyi vhangeli yi lava ntamu wo dlidlimbeta, yi lava ntamu va manana, leyi vhangeli yi lava wo phushaphusha, yi lava vamanano, leyi vhangeli yi lava vhangeli leyi vhangeli yi lava ntamu va kokwani, leyi vhangeli yi lava vhangeli leyi vhangeli yi lava ntamu va manana, leyi vhangeli yi lava wo tshika vuso hananane, leyi vhangeli yi lava wo tshika thizo, yi lava ntamu vamanano, leyi vhangeli yi lava vhangeli leyi vhangeli yi lava ntamu va manana, leyi vhangeli yi lava vhangeli leyi vhangeli yi lava ntamu va manana, leyi vhangeli yi lava wo dlidlimbeta vamanano, leyi vhangeli yi lava wo phushaphusha vamanane, leyi vhangeli yi lava vhangeli leyi vhangeli yi lava ntamu va manana, leyi vhangeli yi lava wo tshika thizo, yi lava hafirijini, yi lava wo tshika kudyo, yi lava ntamu va manana, leyi vhangeli yi lava vhangeli leyi vhangeli yi lava ntamu va kokwani, leyi vhangeli yi lava ntamu. Hallelujah, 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 hallelujah. Mikulungwane, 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 mikulungwane. Ria, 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 ria. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah. Ekumshaweta, ekumshaweta, ekumi amukela hi vito ra matimba ra Yesu. Hi hlanganini nakambe kwala ka siku ra vamhani, kwala ka siku ra vamune, kwala ka siku ra miduno. Hi dzunisa hambi swi nga handli hi vito ra Yesu. Hi hlangana hi nkanu, by power, by force. Ha hlangana leswaku hi dzunisa Xikwembu xa hina. Wa swi lava Sathana kumbe a nga swi lavi, ha yimbelela, hi yimbelela, hi dzunisa Xikwembu xa hina, xona lexi nga khokholo ra hina. Ria, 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 ria. Ria, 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 ria. Ha, ria, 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 ria. Havxeni, havxeni, hi vito ra Yesu. Havxeni, havxeni, hi vito. Mina na mi xeweta. Havxeni, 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 vito ra Hosi. Havxeni, havxeni, hi vito. Na mi xeweta. Havxeni, havxeni, hi vito ra Hosi. Havxeni, havxeni, hi vito. Hina mi xeweta. Hey, havxeni, hi vito ra Hosi. Havxeni, havxeni, hi vito. Hi ku xana minjhani na hina hi pfukile, hi tlangela ku twa vona. Havxeni, havxeni, hi vito ra. Hey, xana minjhani na hina hi pfukile, hi ngo khensa ku twa vona. Havxeni, havxeni, hi vito. Mina na mi xeweta, hey, na mi xeweta. Avuxeni, avuxeni hi vito ra hosi. Avuxeni, avuxeni hi vito. Oh, sawubona, sawubona, sawubo igama lenkosi. Sawubona, sawubona ngegama. Hey, sawubona, sawubona, sawubona ngegama lenkosi. Sawubona, sawubona ngegama. N'wina vamanana sukani miyimbo hi khomana hi mavoko. Xi vula tano Xikwembu xa hina xi ri sukani, sukani mi yima hi khomana hi mavoko. Xi vula tano Xikwembu xa hina xi ri suka, sukani mi yima mi khomana hi mavoko. Xi vula tano Xikwembu xa hina. Hallelujah. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Ayaya Satana yaye. Ayaya Satana yaye. Wadli Jesu walambu Satan. Wadli Jesu walambi Satan. Jesus. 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 Hallelujah. Hallelujah. Ntsako wa le moyeni. Ntsako wa le ka Xikwembu. Ntsako wa ya ku dzunisela. Ntsako wa ya ku khensela. Ntsako wa khensa Xikwembu. Ka ntsako wa ku khensa Xikwembu. Ntsako wa ku khensa la nga hi pfuxa. Ntsako wa ku khensa la nga hi vumba. Loko a nga ya yima na hina Yesu, a hi ta va hi ri kwini nkarhi lowu. Hola yima na hina Yesu, a ni ta va ni rima ni nkarhi lowu, a ni ta va ni. Loko a nga ri wena Yesu, a ni ta va ni ri kwihi nkarhi lowu, a ni ta va ni. Loko ku nga ri wena Yesu, a ni ta va ni ri mani nkarhi lowu, a ni ta va ni. Loko ku nga ri wena Yesu, a ni ta va ni ri kwihi nkarhi lowu, a ni ri kwihi nkarhi lowu. Ni ri kwihi nkarhi lowu, ni ri kwihi nkarhi lowu, ni ri kwihi nkarhi lowu. Valala va hina a va ta va hi herisile hi ku vilela. U lo yima na hina Yesu, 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 u lo yima na hina Yesu. A ni ta va ni ri mani nkarhi lowu. Yo, i ku mi amukela evitweni ra matimba ra Yesu wa Nazareta. Swin'wana swiyimo a swi lavi hi rila. Swin'wana swiyimo swi lava hi dzunisa hi ku tsaka. Swin'wana swiyimo swi lava hi ku dzunisa hi ku swi twisisa. Swin'wana swiyimo swi lava hi tinghenisa. Swi lava swin'wana vo fana na va Jericho, a va wangi hi mihloti, a va wangi hi ku gungula. Va wile hikwalaho ka ku va va karhi va dzunisa rixaka ra Xikwembu. Hi yo mhaka na hina a swa hi olovela, swa tika, swa fehla. Mara loko hi karhi hi dzunisa Xikwembu, loko hi karhi hi khensa Xikwembu, loko hi karhi hi rhamba Xikwembu, loko hi karhi hi vitana la nga henhla henhla, ni pfumela ku Xikwembu xi ta hi pfuna. I siku ra kahle ra vamhani, i siku ra kahle ra ku dzunisa, i siku ra kahle ra ku ya khensa Xikwembu xa hina. Vamhani va laveka va ya chulula ku vilela, va ya halata mihloti ku tiko ra vona ri ta hanya. Vamhani va laveka va ya byela Xikwembu, va ya byela Xikwembu, va heleketa mihloti eka Jehovha wa matimba hinkwawo ku va ya kuma ku pona. In Jesus name, hi vito ra matimba ra Yesu. A se ni vurile leswaku namuntlha hi ya vulavula yini, a se ni boxile leswaku namuntlha hi ya vulavula yini. Hi ya vulavula hi timhaka ta ku Yesu wa hina u ta hi nyika. Hi ya vulavula hi mhaka ya ku Yesu wa hina u ta hi nyika. Xikwembu xa hina xi ta hi nyika. God will provide for us. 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 Hi vito ra matimba ra Yesu. Tsalani phela ni ta swi vona ku ni na n'wina. Ni na n'wina hi vito ra Yesu. Ni tlhela ni ntsako wa mune. Hambiloko ku ri vhiki ro tirha, loko fika wa mune, swa ringa la mirini. Ku namuntlha siku ra dzunisa. I siku ro khensa Xikwembu. Loko yi vona nkarhi wa ku ya khensa, a yeleni ya rhamba Xikwembu kwala ka service yaleyiwa. Vana ni kha mi tsala ku God will provide for us. Xikwembu xi ta hi nyika, Xikwembu xi ta hi nyika, Xikwembu xi ta hi nyika. God will provide for us. Tsarisani sweswo mi ku God will provide. Ta kota ku swi vona ku hi swin'we Xikwembu xi hi pfuna, xi hi katekisa hi vito ra matimba ra Yesu. Ni kha ni amukela munhu un'wana na un'wana, hambiloko ku ri ku mi tsakile, hambiloko ku ri ku moya wa n'wina wu tsanile, hambiloko ku ri ku ma tikeriwa, hambiloko ku ri ku mi ri maxangwini. After this service ni na ku tshemba na ku pfumela ku swin'wana swi ta swi kha swi hlomulelekile. A hi vanhu ntsena hina, mina na n'wina hi vanhu ntsena, hi vana vanhena. A hi vanhu ntsena hi ngeteta, hi vana va langa henhla henhla. A hi vanhu ntsena hi ngeteta, hi vana va lonkulukumba. Xikwembu xa hina xi ta hi nyika. A ni tivi mi la ku nyikiwa yini namuntlha, mara Xikwembu xa hina xi ta hi nyika. God will provide for us. God will provide for us. God will provide for us. Xikwembu xa hina xi ta hi nyika. Xikwembu xa hina xi ta hi nyika. Xikwembu xa hina xi ta hi endlela. Xikwembu xa hina xi ta hi nyika. Xi ta hi nyika Xikwembu xa hina ha Yesu Kreste wa Nazareta. Haleluya. Ni swi rhandza ngopfu ku hlekelela, ni swi rhandza swinene. Onge ti ni ngo ze ni lela kwala ni nga tshama kona na ha hlekelela, ni nga se halata mihloti. Leswi ni swi tivaka ku swi nge endleki, hi mhaka ya ku loko se ni swi vona ku ku na leswi mi tlhavaka, ku na leswi mi tikelaka, ni ta yi halata leswaku n'wina mi ta kuma vutomi ha Yesu Kreste wa Nazareta. God will provide for us. Xikwembu xi ta hi nyika ha Yesu Kreste. A yeneni ya vona mhaka leyi. A hi pfuleni tibibele ta hina. Before hi pfula tibibele, a hi tsipeni rhamba Xikwembu. Nena ya tinena, King of Kings, in the mighty name of Jesus, we stand before you this day. This afternoon we stand before you. We need your help, Jehovah. In the name of Jesus. In the name of Jesus. You promise to provide for us. Hear our children, Jehovah. We are listening, Jehovah. We open our eyes and ears. We want you to come next to us. Jesus Christ, the Son of the living God, we have put our trust in you. In the name of Jesus. Bonakala wa matimba hinkwawo. Tshunela kusuhana hina Xikwembu. U ta hi pfuna, Jehovah. Hi nga ri na wena hi nge swi koti. Hi nga ri na wena hi ta lahleka. Mara loko wena wo ehla, Papa, loko wena wo tshunela Xikwembu, u yi pfuna, Papa, tisa tinhlavutelo, Jehovah, eka vutomi bya hina. Mimoya leyi tsaneke, Xikwembu, loko wena u karhi u vulavula, yi ta kumeka yi karhi yi vohla. You said you are God of peace. Hi rhamba ku rhula vuton'wini bya hina. In the name of Jesus. We thank you, Holy Spirit, in Jesus' name. Amen. Xikwembu xi pfuna xi katekisa. Na khensa swinene, na khensa, na khensa hi vito ra matimba ra Yesu. Na khensa hi vito ra Yesu Kreste. Xikwembu xi hi katekisi. Ebukwini ya ka Isaiah 43, Isaiah 43 verse 19 to 21. Isaiah 43 verse 19 to 21. Vana mi karhi mi tsala. Nte Isaiah 43 verse 19 to 21. Xikwembu xi hi pfuna xi katekisa. Buku ya Isaiah 20, Isaiah 43, Isaiah 43 verse 19 to 21. Ungenzela konke kuhle, hallelujah. Ungenzela konke kuhle, Jehovah. Ungenzela, ungenzela konke kuhle, hallelujah. Ungenzela konke kuhle, Yehova. Wayendlela, wayendlela leswa kahle, hallelujah. Wayendlela leswa kahle, haleluya. Na kha na swi vona va karhi va tsala vamakwerhu. Xikwembu a xi mi katekisi. Ni vulavula mikateko ehenhla ka n'wina, n'wina lava nga ku tsaleni, n'wina lava nga ku commenteni. Xikwembu lexi nga ka ya tilweni na xi rhamba eka vutomi bya n'wina leswaku xi mi pfuna, xi mi katekisa, xi mi endla hi tintswalo, xi vona mitirho ya n'wina ya ku hiteka, ya ku chivirika, in Jesus' name. Hi vito ra matimba ra Yesu. Yona leyi hlayeka hi ndlela leyiwa: Watch, for the new thing I am going to do. Watch for the new thing I am going to do. It is happening already. You can see it now. I will make a road through the wilderness and give you streams of water there. Verse 20. Even the wild animals will honor me, jackals and ostriches will praise me. When I make rivers flow in the desert to give water to my chosen people. 21. They are the people I made for myself, and they will sing my praises. Hallelujah. Xikwembu xi pfuna xi katekisa kwalayani nga ku vulavuleni hi rito ra Xikwembu, hi rito ra Xikwembu. Mina hosi ya Xikwembu xa n'wina, vonani ni la ku vumba leswintshwa, vonani ni la ku mi nyika leswintshwa, ni la ku sungula ku mi nyika leswintshwa. Futhi se ni sungurile swi kona, ni le ku swi endleni leswintshwa evitweni ra Yesu wa Nazareta. Xi ri Xikwembu mi ta swi vona sweswi, ni ta maka ndlela, ni ta bula patu eneni ka mananga, ni ta bula patu emananga leswaku mi kota ku hundza. Ni ta bula mati, ni ta pfula na mati, ni ta endla swihlovo, ni ta endla swihlovo leswi vanhu va mina va nga ta kota ku kuma mati yo nwa kona. Hallelujah. Hi te hi lava Xikwembu xi hi nyika. We did ask God to provide for us. Ku na verse hi leyi xi ri Xikwembu, mina Jehovha Xikwembu la nga mi vumba, ni vula tano ka n'wina, ni ri endzeni ka mananga walowo, endzeni ka leswi mi nga swi hleketaka ku mina ni nga swi endla, mina hosi Xikwembu xa n'wina ni ta ya bula ndlela la ku nga riki na ndlela, ni ta ya pfula patu, ni ta ya bula ndlela leswaku mi kota ku hundza, ni ta bula ndlela leswaku mi kota ku kuma leswi nga swa n'wina, ni ta bula ndlela ku leswi mi swi kombelaka mi ya swi kuma, ni ta bula ndlela ku hinkwaswo mi swi lavaka swi mi endlekela. Hallelujah. Hi le ku laveni ka swilo swo hambanahambana, hi le ku laveni ka swilo swo hambanahambana. I am 100% sure a hi lavi swo fana, swo hambana swilo leswi hi swi lavaka. Hi lava swo hambanahambana, hi lava swo hambanahambana. Van'wani va lava mitirho ya mavoko, van'wani va lava mitirho, van'wani va lava ti-promotion, van'wani va lava ti-promotion, van'wani va lava vukati, van'wani va lava vukati, van'wani vukati va la byona, vo lava leswaku ingaku va nga kuma ku rhula. Hallelujah, hallelujah. Van'wani va le ku laveni ku ka ma-business ya vona, Xikwembu xi nghenelela. Hallelujah. Van'wani va le ku laveni endzeni ka tifamily ta vona ku rhula ku ya va kona. Hallelujah. Van'wani va le ku laveni ku endzeni ka mavabyi, endzeni ka mavabyi, endzeni ka mavabyi lama va nga ka wona va ya va ya hola. Van'wani va le ku laveni va hanya vuton'wini mara va na nhlupheko, mara ku na vusiwana, mara ku na ku hlupheka. Ku laveka vanhu, ku laveka vanhu namuntlha lava nga ta swi twisisa ku Xikwembu xi ri I will provide. Twana xi ri mina hosi Xikwembu ni sungula ku vumba swintshwa sweswi. Ku na swintshwa ni nga sungula ku swi vumba leswi for n'wina, ni sungula ku vumba swintshwa, ni sungula ku vumba leswintshwa. Ene Xikwembu xi ya ku swi endle, ene Xikwembu xi ya ku swi endle, hi ku xi ri na sweswi se ni sungurile. Xi sungurile Xikwembu ku endla ringi ya n'wina, xi sungurile Xikwembu ku humesa post ya n'wina, xi sungurile Xikwembu ku mi horisa, xi sungurile Xikwembu ku mi nyika vana, xi sungurile Xikwembu ku vumba swa kahle hi vutomi bya n'wina. Hallelujah. Xi ri endzeni ka mananga mina ni ta bula patu, endzeni ka mananga mina ni ta bula ndlela, endzeni ka mananga ni ta endla ku ku hundzeka kwale mananga. Hallelujah. La vanhu va hleketa ku nga ku swi nge endleki, mina Jehovha Xikwembu ni ta ya swi endla. Hi ku Israyele i tiko ra mina leri ni nga ri vumba. Xikwembu hi xona xi nga vumba n'wina, hi xona xi nga vumba mina, xi nga yi vumbi ivi xi ya xi ya miyela. Xi ri ni lava ku sungula leswintshwa. Xikwembu xi rivala swa khale, xi ya sungula leswintshwa hi vutomi bya hina, xi ya sungula leswintshwa hi life ya hina, xi ya sungula leswintshwa hi rihanyo ra hina. Ku laveka vanhu lava nga ta tiva ku loko Xikwembu xi vulavula a xi kanetiwi, loko Xikwembu xi vulavula leswi xi swi vulaka swi na ntiyiso, loko Xikwembu xi vulavula, loko xi vulavula swa endleka, loko swi vulavula xa hetisisa. Haleluya. Xikwembu xi pfuna, xi katekisa. Haleluya. Na tshemba hi swin'we a Yesu Kreste xa vula Xikwembu. Brethren, what I can say to everybody, as from today, let us forget the difficulties that we had in the past. Kusukela namuntlha a yeni ya rivala swilo leswi nga hi vavisa, a hi tekeni swilo leswi nga hi vavisa ku ri vumbhoni bya ku va hi ya kuma leswinene. A hi tekeni swilo leswi nga hi vavisa swi ri matisa ntsako, leswi nga hi vavisa a hi swi hundziseli. Loko hi nga swi hundzisi ku hava laha hi nga ta kona, hi ku nkarhi na nkarhi loko munhu a languta ndzhaku a hleketa ku ixi kambe mi ni nghenise ku yini kwala vukatini, kambe a vukatini a ni hlangana yini, kambe vamana va ni endla misele ya njhani, kambe vamana va ni endla leswi na leswi. Mani ta ku as Xikwembu xa ha vulavula namuntlha xi ku Israyele mi rixaka ra mina, mi tiko ra mina leri ni ri rhandzaka, rivalani swa khale, sweswi ni ya vumba leswintshwa, ni le ku ya tisa leswintshwa, ni le ku ya tisa leswinene. Ina, mi tshama mi kholeriwa vukatini, ina, mi tshama mi hlongoriwa ku vava ntirhweni, ina, mi tshama mi ndliwa nsele. Mara a ni ta ku namuntlha a yeni ya twa rito ra Xikwembu leswaku Xikwembu xa hina xi ri vonani ni loko mi ndlela swin'wana na sweswi se ni sungurile ku swi endla, ni na makungu yo saseka hi vutomi bya n'wina, ni na makungu lamanene hi vutomi bya n'wina. A na ha la ku boheka ku vona ku mi khome qualification ya njhani, na lava ku mi nyika ntirho, a na ha la ku boheka ku vona ku mi sasekise ku yini, na la ku mi nyika vukati, a na ha la ku vona ku swi ndlise ku yini, na la ku vona mi karhi mi dya. Haleluya. Twanani, twanani Xikwembu xi ri yini, twanani ku Xikwembu xi ri yini. Xi ri kwala ku vonaka ku nga ka ku ri na ndlela, mina hosi Xikwembu ni ta bula ndlela, lavo tala va ta dzunisa hikuva va vona leswi ni nga ta va ni swi endlile. Ni ta endla leswintshwa eka vutomi bya n'wina. Rivalani ku n'wina loko mi kuma vukati swi hela, rivalani ku loko mi kuma munhu a swi hela. Mo ni mi byela marito lawa, Xikwembu namuntlha xi ri xi ya vumba leswintshwa kusukela sweswi, xi ri ku na leswintshwa Xikwembu xi nga ta ya swi vumba eka vutomi bya hina. Loko ku ri ku mina na n'wina a hi endla a hi xava hi mbala mpahla ya ka dzudzela ya ka dunusa, Xikwembu xi ta vumba leswintshwa hi kota ku ya nghena vhengeleni, hi nghena phephi na hina hi kuma xirhokwani. Haleluya. Xi ri Xikwembu ni tshembeni ku ni hosi ya n'wina, ni tshembeni ku ni nga mi vumbi ivi ni ya mi tswanyisa loko taniya, ni nga mi vumbi ni ya mi cukumeta loko taniya. Mi vana lava nga va mina, mi kovotliwile evokweni ra mina, na mi rhandza hikuva mi kovotliwe evokweni ra mina, na mi rhandza hikuva mi vananga, ni na leswintshwa leswi ni lavaka ku ya swi endla, ni lava ku swi endla vamatiko va ze va pfula matihlo. Yi ri ti-ostrich ti ta ze ti sungula ku dzunisa na tona, ti ri loko se ni swi endlile va ta mi twa hi ku yimbelela, loko se ni swi endlile va ta mi twa hi ku dzunisa ku swi endlekini, swi endlekini. Ko laveka mi ya pfumela, mi nge rili masiku hinkwawo, Mi nga huweleli masiku hinkwawo. Xikwembu xa hina xi fanga tindleve, Xikwembu xa hina xa twa, Xikwembu xa hina xa vona, Xikwembu xa hina xa hi tiva, xi ta ya swi endla. Mi ta yi sula mihloti, mi ta yi sula mihloti, mi ta sula mihloti n'wini. Halleluya. Mo ni mi byela xitorinyana xin'wana ha Yesu Kreste wa Nazareta. Amen. Na xitori, na xitori. Halleluya. I xitori xo vava mara xi hindzini, i xitori xo vava mara xi hindzini. Siku rin'wana mo ni mi byela, i ku ri loko fika nsota, a ku ri na leswiya swa makhwaya, va ku yiwa ka Rio, ku ciniweni, ku yiwa ka Mamshangani, ku yiwa swikwini kwini kwini hi ku hambanahambana. Mata ntirho wa mina a ni ndla yini na? A ni dyondzini, ni veka maphepha lako taniya, ni va na nhlahla ya ku va ni ri na swihlangi, ni langutisa, ni kuma ku ntirho wa papa wa nyawula wu nyawuli. Ivi ni vuya, ni ndla yini na? Ni va na xiplanani, ni vutisa mhana mina, ni ku, "Mhani, loko munhu a sweka mubvanya i ndla njhani?" Va ni byela, i xava malofo ya so na swivirisi swa so na so na so na so. Halleluya. Ivi ni sungula ku endla mubvanya, ni sungula ku endla mubvanya, phepha ni ri na rona, ni sungula ku endla mubvanya ni ri nesenteta, mara ni ku na wu endla mubvanya, ni ya xavisa. Ni sungula ku endla mubvanya, ni wu endla, ni wu endla, ni wu veka laha. Phela mubvanya wu heta masiku 2 ra vunharhu wu sungula ku nwiwa. Ni wu endla mubvanya, ni wu veka laha ko taniya. Loko ni wu endla mubvanya, ni sungula ku katinga timanga to katingiwa, ni katinga timanga to katingiwa, ni sweka timanga ta matluka, ni veka laha tlhelo, ni sweka timanga ta matluka, ni veka laha tlhelo. Loko se ni sungula ku sweka timanga ta matluka, ni sungula ku xava, twanani, i Sonta laha ni fanele ni ya kerekeni, ni sungula ku xava matandza, ni boyila matandza. Ni heta ku boyila matandza, ni xava swiwitsi hi ku ti-different ta kona, ti-smoothies. Ni heta ku xava, ni suka, ni famba, ni ya kwele a ku xavisiwa kona. Halleluya. Loko ni fika le, ni sungula ku xavisa, ni sungula ku xavisa. Phela Sathani u tlharihile. Loko ri so ti xavisa swinene, a ni nga ta kerekeni. Halleluya, halleluya. Loko ri so ta i xavisa swinene, swi ku ta a ni Sathani wa ku vona ku u ta yengeka, u ta yiveka, u nga yi kerekeni. Ni sungula ku xavisa tona. Loko ni kha ni xavisa, loko ni kha ni xavisa, loko ni kha ni xavisa, ku fika ku humelela papa van'wana, va fika va teka tandza. Va rhange va ku, "Nikeli xikalo, i mali muni?" Xikala ku ri 70 cent bodlhela ra mayonasi. Ma swi twisisa nya? 70 cent bodlhela ra mayonasi. Ni sungula ku teka xikalo lexiya, ni vakela vanwa. Loko ni vakela vanwa, ni vakela xa vumbirhi vanwa. Loko va heta xa vumbirhi, va teka tandza, va faya la, va vandla, va dya. Va ku, "Fok, ni nga ku nyiki mali ya wena." Halleluya. Va ku, "Fok, ni nga ku nyiki mali ya wena." Ni tshama hansi, ni tivutisa, "Xikwembu, ni wo dyondzela mahala swa le ntirhweni wa mina, maphepha ni lo veka ndzeni ka briefcase, ni tirha, ni le ku kumeni, ni ndla swa vusiwana bya mina, ni te kwala, ni le ku ti xaviseleni, hi loyi munhu u kumeke a karhateka swilo swa mina. Heyi, Yesu a nga se tirha kahle kwalani ka mina. Heyi, a swi tika. Ni sungula ku pfinya tirhoko, ni sungula ku pfinya tirhoko, ni nga ka ni nga dyeriwi swilo swa mina, ni nga ka ni nga dyeriwi swilo swa mina. Ni sungula ku n'wi kama. Loko se va tshunela, va kuma ku hayi, a ni n'wi vavise swinyawulanyana. Ni vulavula laha yi taka hi kona, eku hluphekeni, eku hluphekeni. Mara loko munhu a endla leswi Hlengiwa a swi vulaka, a ngo, "Ekuhluphekeni kwami engakhala kuJehova, ekuhluphekeni kwami engakhala kuJehova, ekuhluphekeni kwami engakhala kuJehova." Sweswi ni rivele, ni rivele, ni rivele, ni rivele, ni rivele lo swi hlambanyisa. A ni swi nga endleka loko mi langutisa mi ku mhani luya wa hemba, swa yena swo famba kahle. Ni swekile muqombhoti, ni swekile mubvanya, ni xavisini timanga ta matluka. Ku xavisa a hi sayini ya vusiwana. Ku xavisa i ndlela ya kahle yo kota ku u va na nkarhi wa vupatient bya ku rindza leswi Xikwembu xi nga ta ku endlela swona. Ku xavisa a hi vusiwana, i sayini ya kahle ya ku u kota ku twisisa ku ku na laha u yaka kona ha Yesu Kreste wa Nazareta. Xikwembu xi hi pfune xi katekisa. Ni ta byi khata tani vumbhoni, mara tivani ku muprofeta wa n'wina va tshama va xavisa mubvanya. Tivani ku hlupheka swa tlharihisa. Tivani ku swiyimo swa fika swi tlhela swi hindza. Tivani ku hlupheka swa ta swi tlhela swi ya mahlweni. Ha Yesu Kreste wa Nazareta, haleluya. A ni ta vutisa ku nje hi mina na n'wina, mina ni heta ku mi byela bya mina vumbhoni, nje hi mina na n'wina, xana mi vone nhlupheko vuton'wini bya n'wina kangakanani? Tivutiseni ku mi gonye swiganga swingani loko mi hundzuluka mi languta ndzhaku. Swi kona swilo leswi nga mi vavisa, swi kona swilo leswi nga mi tikela, swi kona swilo leswi na loko mi swi hleketa mi swi twa ku na marhama mi teki. Namuntlha ni ta ka n'wina, a hi yeni ya tshikela Xikwembu. Xi ri Xikwembu, I will provide. Ni ta vumba leswintshwa eka vutomi bya n'wina, ni ta vumba leswintshwa eka life ya n'wina. Na sweswi se ni sungurile ku vumba leswintshwa eka vutomi bya n'wina. Even now I already started. Even now I already started to build the new things aka life ya n'wina. Haleluya. Xikwembu xi ri xi ta rhumela leswintshwa eka vutomi bya hina. Ha Yesu Kreste wa Nazareta, haleluya. Pfumela ku Xikwembu xi ku hoxa mbilu yintshwa. Pfumela ku Xikwembu xi ku nyika mbilu yintshwa. N'wana mhani, loko rona xa nampundzu wo pfuka, loko nete heta ku phaphama u sungula ku tiputa ku ixi, mina ndyangu wa ka hina ku nyawuli nchumu, mina na mhani ni hava, loko ni ringeta leswi a swi endli, loko ni endla leswi a swi endli. Ku tiputa koloko swi nga ndleki dlini nga swi kotanga na ku humela handle. Ku tiputa koko loko wo pfuka hi moya wo tiputa swi nga ndleka rixa ri ze ri ya ku peleni i nga swi lavanga na ku vonana na vanhu. U nga navela ku tshama xinyamini xa vuwena i ri wexe loko hleketa swilo leswi nga hlangana swona vuton'wini. U nga navela ku tshama u ri one u karhi u gayela, ene endzhaku ka ku gayela misiha ya karhala, endzhaku ka ku gayela misiha ya karhala, stress xa vuya. Xi ri Xikwembu, rivalani swa khale, rivalani leswi nga mi vavisa, focus aka leswi nga kona sweswi. Focus yanani mi ya boha matlavisi, mi langutisa mahlweni, mi ya vona ku Xikwembu xi mi khomela yini. Kusukela se mi ri Mukreste, kusukela se mi hlawula Yesu, kusukela n'wina se mi sungula ku khongela, xi nga tsandzeka ku ya mi vumbela leswi mi lavaka swona ke, xi nga tsandzeka ku ya mi endlela leswi mi lavaka swona ke. Tshikelani Xikwembu. Haleluya. A hi tshikeleni Xikwembu ka swilo hinkwaswo. A se ni vurini ku tirhisani pain yaleyo, tirhisani pain yaleyo. Loko mo tirhisa pain yaleyo mi ta kota ku ya ku humeleleni. The more you feel the pain, pfumelani ku pain leyi taka ka n'wina, hambi mi yo phuntisi munhu, hambi mi yo pumbiwa vuloyi munhu, hambi mi yo ndliwa nsele wa njhani, hambi vanhu vo yo ka va nga mi tekeli nhlokweni njhani, tekani moya walowuya wa ku kholeriwa mi wo tirhisa ku ya mahlweni, mi wo tirhisa ku ya ku humeleleni. A ma ha swi hleketi mi fila pain liya. Tekani liya pain yi va xidirayivhele xa ku dirayivha ku ya mahlweni. Swin'wana swi lavi mi za mi bambeteriwa ku well done. Swin'wana swi lava n'wina hi n'wexe mi yima mi ku mi ni ta swi kota. Ku hava munhu la nga ta rila ku ri xana mpfundla ku ni lava ku titsona swakudya, a nga ta swi kota a nga rhambangi Xikwembu. Hambi mi lava ku titsona swakudya, rhambani Xikwembu, vi ku Xikwembu, loko ni languta xiyimo xa mina he-e a swi ni tsakisi swilo swa mina. Loko ni languta xiyimo xa mina ni twa ingaku a swa ha fambisi swona leswi ni lavisaka swona. Kwalaya sungulani ku byela Xikwembu ku Jehovha, me ni hleketa ku ni sungula ti-fasting ta mina, ni ya ni ya vulavula na wena, hi ku loko ni ku ni ringeta leswi a ni voni ku cinca ka life ya mina, se a na ha lavi ku languta le na le, ni lava ku vuyela ka wena ku Xikwembu xa mina u ya ni pfuna eka ti-situation ni nga na tona, Xikwembu xa mina u ya ni lwela eka swiyimo swa mina. Swa tika, swa tika, swa tika la hi taka hi kona. Mara Xikwembu, mara Xikwembu xi ri tekani ku vava lokuya mi ku tirhisa ku dirayivha mi ya mahlweni. Tekani pheni liya mi nga ndliwa nsele mi ya mahlweni. Van'wani va ndliwe nsele ku cheriwa mavabyi, van'wani va ndliwe nsele. A na ha vulavula hi leswi, hi vumbhoni lebyiya. Misele yi tele hi nga ndliwa vuton'wini. Swi tele swilo leswi nga ta ka hina swi la ku hi wisa, swi tele swilo leswi nga ta ka hina swi ndlela ku hi endla joki vanhwini, swi tele leswi nga ta ka hina ku hi tshikeleleka hi nga ha swi voni Xikwembu. Mara Jehovha u yime na hina hikwala hi nga kona namuntlha, hikwalaho ka favor ya tilo, hikwala hi nga kona namuntlha, hikwalaho ka tintswalo ta Xikwembu, hikwala hi nga kona hi ku lo yima na hina Yesu. Loko a nga yimanga na hina Yesu, swin'wana swiyimo ku swi mphuxa mi va ka ntirho wa kahle, swi nga ndleka mi hlongoriwa ka ntirho walowo, mi omelela mi khongela. Loko mo khongela swinene kahle, Xikwembu xi ya mi nyika position yo hindza liya a mi ri ka yona. Ku nga va vukati, mi tshamile ndzeni ka vukati mi yolomba, mi kholeleka, swa ndleka Xikwembu xi mi phuxa, xi mi heleketa ka vukati lebyi n'we mi nga ta hlekelela. Swa ndleka ku ri kereke mi dlidlimbetiwa, mi endleriwa misele, swi nga endleka ku kholeriwa koloko ku ri ndlela yo mi heleketa a ku humeleleni. Mara ku laveka munhu la nga ta swi tiva ku Xikwembu i Xikwembu. Hallelujah. God will make a way for us. God will never bring you to a place where his grace is not all sufficient. Xikwembu xi ta hi phamela, Xikwembu xi ta hi nyika, Xikwembu xi ta hi sula mihloti, Xikwembu xi ta hi teka kun'wana xi hi veka kun'wana, Xikwembu xi ta swi endla, Xikwembu xi ta swi endla. Mi ku laveka munhu a nga ta swi tiva ku Xikwembu xi nga mi rhwali xi ya mi veka la xi nga ta tsandzeka ku mi languta. Hinkwako la Xikwembu xi nga ta mi veka kona, tihlo ra xona ri ta mi landzelela. Hinkwako la Xikwembu xi nga ta mi ri kona, tiko tihlo ra xona ri ta mi landzelela. That's why xi vulavula Xikwembu xi ku mi vana va mina lava ni nga mi vumba hi mavoko ya mina, swi tiveni ku ndzeni ka mavabyi mi ta va kona, mara a mi nga yi helo. Swi tiveni ku mina Xikwembu ni ta mi hanyisa. Ndlala yi tato, yi tata ndlala, mara mi nge fi, hi ku mina Yehovha Xikwembu ni ta dlidlimbeta van'wana lava nga ta mi fida mi dya. Mina hosi Xikwembu ni ta mi nyika vutlhari, mi xavisa leswiya na leswiya ku mi dya mi tihanyisa, mi karhi mi dzunisa mina la nga Xikwembu xa n'wina. Haleluya. I Xikwembu xa kahle, i Xikwembu xa ntiyiso, i Xikwembu xa switshembiso, i Xikwembu xa ku endlela, i Xikwembu xa ku phamela, i Xikwembu xa ku swi kota. He is a promise keeper, he is our provider, he is the conqueror, he is the way maker, he is our success. Hallelujah. He is the beginning and the end. He is everything to us. I Xikwembu xa kahle. Loko ni kha ni hola ni langutisa ni ku kambe ni ta yi kwini, ni wise mubvanya endzhaku ka nkarhi wo leha, ni wise ku xavisa matandza na mubvanya, ni wise ku banana na vanhu. Hallelujah. Xikwembu xi hi pfuna, xi katekisa. Forward we go, we don't go backwards, we go forward. Ti-challenges ti tele, mi ri vanhu mi ndle sweswo. That's why loko ku hlanganiwini ku ri swikhongelo swa vamhani, loko mi tshama hansi mi badamini, mi karhi mi vula ku mi ni te hi kwini, mi karhi mi vula ku mi ni te hi kwini, mi karhi mi vula ku mina ni hindze hi kwini. Vanhu van'wani va mi navela va mi vona mi sasekile, vanhu van'wani va mi navela va mi vona mi kha mi driver, vanhu van'wani va mi navela mi ri na tindlu to saseka. A va swi tive ku mi ta hi kwini. Van'wana va famba hi mikondo va ri hava tintangu, mara namuntlha va tlela ka ti-double story, hi ku God is our provider. Va tlela ka swindzindzindzindi, hi ku God is our provider. Va tlela ka swa manyunyu hi ku God is our provider. Hambo thunya Sathana, hambo thunya, hambo khoma, i temporary. Khongela i nga yimi ndhawu, khongela u nga karhali, khongela i ta vona Xikwembu xi ta ku endlela leswintshwa ha Yesu Kreste. Haleluya. A hi tsutsumeni again. Isaiah 58 verse 11. Loko ni nga se fika ka verse 11, kwalaya ka Isaiah 56 58, Isaiah 58 verse 11, Isaiah 58 verse 11. Isaiah 58 verse 11. Wa ndzi hlula wena Hosi, ndzi fambise hinkwako nkwako. Wa ndzi hlula wena Hosi, ndzi fambise hinkwako nkwako. Wa ndzi hlula wena Hosi, ndzi fambise hinkwako nkwako. Haleluya. Xikwembu a xi mi katekisi, Xikwembu a xi mi endli tintswalo. Nakana swi vona ma karhi ma tsala, tlhalani mi va mi ka mi shera, mi xerhela na van'wani ku va ya kuma meseji lowu, leswaku na vona va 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 kha va tiya. Xikwembu xi hi pfuna, xi hi katekisa, Xikwembu xi hi pfuna, xi hi endla hi tintswalo. Haleluya. Isaiah 58 verse 11. Loko hi nga se hlaya verse 11, mo ni vulavula hi Isaiah 58 yoxe. Isaiah 58 hi liya yi vulavulaka hi leswaku matitsonela lamanene ya swakudya hi wa hi ku matitsona swakudya mi titsongahata, mi teka mina mi rila, mi ku mi lava ni mi pfuna, mi vula ku luma limiwa ka n'wina hi ndlala swi nga tiwa hi mina na, ku luma limiwa ka n'wina hi ndlala mi karhi mi karhi mi rhuketela, ni nga swi twa mina ke. Mina ni lava ku vanhu lava nga ta va va kha va huwelela va lava attention ya mina, a va huweleli va kha va langutisa lava nga kusuhana na vona, a va huweleli va kha va humesa rirhandzu ka vanhu van'wana, a va huweleli va kha va swi tiva ku munhu un'wana. Haleluya. Xikwembu xi hi pfuna, xi hi katekisa. A yeni ka verse 11, yi ku Isaiah 58 verse 11, and I will always guide you. Twanani, and I will always guide you. Ni ta ku letela, ni ta ku letela, and I will always guide you. Ni ta ku letela and satisfy you with good things. Twanani, and satisfy you with good things. Ni ta ku letela, ni tlhela ni ku nyika leswa kahle eka vutomi bya wena. Ni ta ku letela, ni tlhela ni ku nyika leswinene eka vutomi bya wena. Haleluya. I will keep you strong. Ni ta ku endla u tiya. I will keep you strong. Ni ta ku endla u tiya ha Yesu Kreste. And well, I will keep you strong and well. Ni ta ku tiyisa, ni tlhela ni ku endla ku u nga vi na ku vabyavabya. Ni ta ku tiyisa, ni tlhela ni endla ku u nga vi na matsetso. You will be like a garden that has a plenty of water that never runs dry. Twanani, tolo yi vulavule ku ri Pisalema 1 verse 3. Namuntlha yi vulavula as Isaiah 58 verse 12. Yi ku Isaiah 58 verse 11, yi ku ni ta ku fananisa na garden kumbexani na xivala lexi loko xi byariwe mbewu ni nga ta xi cheleta. Ni ta ku fanisa na xivala lexi ni nga ta kumeka loko byala swo byala, ni ya chela mati ku xi nga fi, xi nga omi. Haleluya. Twanani marito ma nandziha ma Xikwembu. Malandziya ma kha ma langute ti-situation ta n'wina, malandziya ma kha ma vone swiyimo swa mina n'wina. Xi ri Xikwembu, mi nga vileli, mina hosi Xikwembu ni ta mi tiyisa, ni mi nyika na matimba, ni ta mi pfulela, ni ta bula ndlela la ku nga riki na ndlela, ni ta endla leswaku leswi mi swi lavaka swi endleka. Hi te hi laha God provider ni ri namuntlha, xa vula Xikwembu xi ri ni ta swi endla ku swi endleka. Mara ku laveka vanhu lava pfumelaka ku himpela Xikwembu xi ya ku swi endleni. Halleluya. Xikwembu xi pfuna xi katekisa. Ka verse 12, God promised to restore everything that was rained or lost. Xikwembu kwalaha ka verse 12 xi tshembisa ku xi ta vuyisela, xi ta ya vumba, xi ri na la marhumbini, na laha mi nga tshembi ku mi ta maka tindlu, na laha mi nga tshembi ku swi ta endla. Mina hosi Xikwembu, I will restore, I will restore, I will restore. Mani ta ku a ni ku vanhu va ta ku I receive restoration, restoration. A ni ku ni ta vona vanhu va kha va sungule ku receive, ku na amukela restoration, ni amukela restoration ka swilo swa mina, ni amukela restoration leyi taka hi le kaya matilweni. Halleluya. Xikwembu xi hi pfuna xi hi katekisa. Xi vula tani Xikwembu xi ka I will restore. Ku hana wun'wana u lavaka ni n'wi vonaka lava ku restoriwa laha, a mi swi lava ku vuyiseriwa swilo swa n'wina, ma lava ku tlhela ya mexa swa mbanyi. Halleluya, halleluya, halleluya. Xikwembu xi hi pfuna xi hi katekisa ha Yesu Kreste wa Nazareta. Hi muchaveleri moya wo kwetsima, tana tana moya wu ta tshama na hina, wu muchavele wa yi chavelela moya wo kwetsima, tana tana moya wu ta tshama na hina. Na themba swo tsala mitekile, na themba swo tsala mitekile, hi ku ya mahlweni. A hi pfuleni eka Marka chapter 8, Marka chapter 8 verse 1 to 10. Nto yi hlavutela hi nge hlayi. I Marka 8 verse 1 to 10, Marka 8 verse 1 to 10, Marka chapter 8 verse 1 to 10. Tsalani mi kha mi xerhela na van'wana, tsalani mi kha mi xerhela na van'wana. Xikwembu xi hi endla hi tintswalo, Xikwembu xi karhi xi hi katekisa. Hi vulavula hi nhlokomhaka ya ku God will provide for us. Xikwembu xi ta hi nyika, Xikwembu xi ta hi phamela, Xikwembu xi ta hi nyika, Xikwembu xi ta hi endlela. God will provide for us in Jesus name. Marika i chapter 8 verse 1 to 10. I Marka chapter 8 verse 1 to 10. Xikwembu xi hi pfuna xi katekisa. Na khensa ka lava nga ku tsaleni. Hosi ya matilo yi mi endle hi tintswalo in Jesus name. We thank you, Father. We thank you, Holy Spirit. We bless your name, Jehovah. You are worthy to be praised. Wa faneriwa hi ku dzunisiwa. U nkulukumba Xikwembu xa hina. Ha ku tshemba papa ku u ta hi phamela. Ha ku tshemba papa ku ya ku hi endleleni. Ha ku tshemba Xikwembu ku leswi hi swi lavaka swi ta swi ya endleka. Ha Yesu Kreste wa Nazareta. Eka Marka 8 verse 1 to 10. Jesus fed 4,000 people. Jesus fed 4,000 people. Yesu Kreste a phamela vanhu vo hindza 4,000. Yesu Kreste a phamela vanhu vo hindza 4,000. Hallelujah. Leswi hi nyika ku yini na? Aka hina hi nga ku laveni namuntlha. Yesu Kreste kwala ka Marka. Yesu Kreste kwala ka Marka. Hi rito ra Xikwembu. Loko a karhi a famba, a karhi a horisa vanhu. Loko va vona a va horisile, va sungula ku n'wi landzelela, va sungula ku famba na yena, va sungula ku swi vona ku loyiwani yi khome vutomi. Loyi ku na langa leswi a nga khomisiwa swona leswi humaka hi le kaya tilweni, va sungula ku n'wi landzelela, va famba na yena. Twanani sign ya rirhandzu ka Yesu. To show that Jesus is love and mercy. To show that Jesus is love and mercy. Hi rito ra Xikwembu a ku vadyondzisiwa va mina mina yini kwalano mbilu ya mina yi sungula ku vava hi ku vanhu lava hi landzelelaka va faneke va twa ndlala hi ku se swi na masiku ya nharhu va nga ri ku dyeni ka nchumu va fanele se va sika hi ku swi na masiku manharhu va karhi va nga ri ku dyeni ka nchumu hi rito ra Xikwembu vadyondzisiwa va hlamula ku hosi hina ho va na malofo ya 7 ya xinkwa ntsena na tinhlampfi timbirhi hina malofo ya 7 na tinhlampfi ntsena timbirhi byi ntshungu lebyi nga talela byi nga xurha hi swilo sweswi na haleluya. Confirmation, the confirmation yaku Jesus, he's the King of Kings, he is so powerful, he has given to rule the world and heaven. U nyikiwe matimba ya ku fuma misaveni na le matilweni hi rito ra Xikwembu a ku swi tiseni ni kota ku twisisa ku minkarhi yo tala Yesu loko a vulavula a tala ku khensa lexi a khensa xona ku ri yini a khensa ku tatana ni khensa hi ku wa ni vona ni khensa hi ku wa ni seketela a swi tiva ku xinkwa sweswiya i xintsanana mara hi ku Xikwembu xa provider swi endla leswaku xinkwa lexiya ku ringana lavo tala swi endla leswaku xinkwa lexiya vo tala va dya ku va kota ku xurha vo tala va dya ku va kota ku xurha. Hi yo mhaka na namuntlha loko ho teka dyondzo leyi loko hi lava ku ya ku xaveka swo xava tsala hansi swilo leswi fanelaka ya xava swona rhangisa na ti-basic u tsalatsala ku migayo chukele xisibi xo hlantswa xisibi xo hlamba loko u tsala leswi nga ti-basic loko u tsala leswi nga ti-basic vanhu va le xopeni va ta ku huwelela va ku tanani Shoprite ku na xipexali tanani aka Boxer ku na xipexali tanani aka Pick n Pay ku na xipexali loko va heta ku mi vekela xipexali lexiya va heta ku vekela xipexali lexiya loko se mi ya fika hala ku hakeleni loko tihlo ra n'wina ra ximatsi ri languta hala ri ta vona tichokoleti loko tihlo lerin'wana ri languta hala ri mi vona swikhekhana loko tihlo rin'wana ri languta hala mi vona tikhondasi ena swiboyi ku n'we mi xa khondasi hambi khondasi yi nga ri kona kaya swa hanyiwa leswa vutomi leswi ku ri hava masi yo chela tiyeni bya hanyiwa vutomi kumani ti-basic mi xava tona mi tsala tona loko mi vuya na groza ya n'wina mi ku Xikwembu na khensa na khensa na khensa eka leswi nga ni endlela swona na khensa ka leswi nga ni nyika swona na khensa na swi tiva ku loko mi heta ku khensa loko hi heta ku khensa Xikwembu xa swi vona ku vonani n'wananga ni n'wi nyikele switsinini mara wa khensa ni n'wi nyikele switsinini mara wa khensa ni n'wi nyike swintsongo mara wa khensa ni n'wi nyikele swintsongo mara wa khensa. Haleluya. Loko mi vuya mi fika mi khensa mi khongela hey vanhu lava nga tlanga grocery va tshwa hi mumu va kha va phakana le handle leyi van'wani ku nge fiki April grocery ya ha ri kona xi yimini Sathana xi langutisa a ni ti mi khesi na xi yimini Sathana xi langutisa loko mi nusa mugayi xi jarhana laha mi nga wu chela kona Sathani xona loko ri ku mi nusa hi xijara xa 2 kg Sathani yena u bobometa 10 kg. That is why na mali leyi mi nga na yona yi nga ya n'wina khongelani mi yi khongelela mi khensa eka Xikwembu xa n'wina va khuruka vanhu va teka lava nga dyangiki kona i delela ngopfu Sathana i ntirho wa yena ku yiva i ntirho wa yena ku yiva Sathana i ntirho wa yena ku yiva Sathana wa yiva lomu mindyangwini a mi voni yini na loko mi hlengeleta swilo loko mi nga rhambi Xikwembu wa dya loko mi cinca mali yena wa pambula loko mi veka mali ndhawini yena wa teka khongelelani swilo swa n'wina. Khongelelani swilo swa n'wina, khensani eka Xikwembu sweswi mi nga na swona, mi ku danki Jehovha, swi tumbete, swi biyelele ha Yesu Kreste wa Nazareta. Halleluya. A ni tshembi vanhu va na mina na vanhu va le ku ni tweni na, a ni tshembi vanhu va le ku ni tweni na. Loko mi yo tsala basic mi nga hlayeleli, loko ni teka 10 rand ni mi nyika mi ta swi tiva ku ni ya xa zambala na tamatisi. Mara loko ti-basic mi nga ti endlangi, mi rivate hi swikhekhani na swizimbani, swi nandziha ngopfu swilo leswiya, swi nyanganya ngopfu, mara swi endla munhu xiphuvanyana. Swi fana na munhu wo xa kota siku na siku, siku na siku munhu a xa kota i lomba machonisi, lombela ku cha khodiringi. Halleluya. Hayi kahle kahleni va mhani, i ya xava, i lomba machonisi, lombela khodiringi, i lomba machonisi ku i ta nwa chukele. Mandla yini mati, mandla yini mati ha Yesu Kreste wa Nazareta. Halleluya. Ya endla yini mati? Swa sungula leswa tikholo leswi ni disturbaka ku ni hlangana n'wina ha Yesu Kreste wa Nazareta. Khensa Xikwembu hi ku a yi timekanga. Jehovha mpfuna, mi hlayisa, a mi endla hi tintswalo. Hi nga lombi timali, hi lombela swilo swo ka swi nga pfuni nchumu. Tiya hambi yi nga yi ri ya ntima, ya nwiwa, ya nwiwa tiya yi ri ya ntima. A swi bohi ku mi famba mi kha mi ku ndhawini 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 na kombela kun'wana. Hi swo swi lavaka, hi swo swi endlaka mi famba mi vulavuriwa. A ni kha ni vulavula na n'wina tolo na tolweni, ni ku munhu wa kera misisi leyi i ndla short hair, loko ri na swimala swa daya i daya misisi, xiyimo xa wena xi pfumela sweswo hi nkarhi wolowo. Misisi wa swi tiva ku loko i kha i ndla misisi swa durha, swi lava ku tlhatlhiwa, swi lava ku endliwa yini, swi lava ku endliwa yini. Loko swi languti swi vona ku swilo leswi nga ku swi ni tikisela vutomi, kera i vulavula na Xikwembu kha khongela. Kera i nga xavi swilo swo ka swi nga pfuni nchumu, leswi nga pfuneki nchumu swi bakanyi, u endla leswi nga ta ku pfuna nchumu hi vito ra matimba ra Yesu. Tiva mhaka, tlhariha, tlhariha, xana mahlweni kota n'wansati. Ku ha n'wanuna la nga ta ku nyika mali ya ku famba xa dlazi nkatanga, ku ha munhu la nga ta ku nyika mali ya ku murhandziwa xa nkorotana, ku ha munhu la nga ta ku nyika mali a ku famba endla leswo karhi. Wena n'wansati titsoni la ndzeni la na xinkwa xa masiku hinkwawo xo boha ngopfu. A swo boha ku loko ku ndyelo i xinkwa hi loko yo heta lofu. Swintsinini leswi dyaka swona dya na swona, hi hindza rixaka ya mahlweni. I nwa mati, i nwa mati la, i nwa mati la khwirini, badama hi khwiri, u dya leswi i nga hlangana swona, swo i ta vona swa matimba swi endleka. Halleluya. Xikwembu xi hi pfuni, xi hi twela vusiwana ya ku khongeleni. Nkarhi wu fambile na wona, mahungu ya namuntlha a ma ha ri kona. Ni pfumela ku Xikwembu xa matimba mi ni twe kahle, ni vulavule hi mubvanya. Ku xavisa a hi vusiwana, ku xavisa i ndlela yo komba ku laha ri xe kahle la u lava leswaku swilo swa wena swi kota ku i swi rindza ku nga ri hi xikhami. Ku xavisa swi endla leswaku hambi kha i tirha, loko u xavisa u endlela leswaku u nga fambi. Swa endleka hi tirha phela, hi gongondzela va lomba 200, lomba yini yin'wana, yi ta vuya mali yi nga vuyi yi ri kahle, yi ta vuya mali yin'wana yi vuya yi tirhiwile tlhika va ndlangi kahle, kasi wo va hlupha. I twi nga ku n'wana a nga ta veka budget a vekela wena. Nwana mati la swi nidaku, nwa mati. A swi bohi ku loko ku ni le ku nweni i cold drink, a swi bohi ku loko ku ri le ku nweni i nwa juice. Nwana mati ma ta ku pfuna na le ka bladder la, nwana mati ma ta ku pfuna na le ka xikini lexi, i kota ku i va kahle, hi ku xiyimo xa wena xi va xi langute nkarhi sweswi xi nga xiswona. And stop comparing swilo leswi humelelaka aka Maluleke na swilo leswi humelelaka ka Mathonsi na swilo leswi humelelaka ka Chavalala, a swi fani, a fanisi swilo. Swa endleka Mathonsi loko ri xa nampundzu va nga songi, swa endleka ka Chavalala loko ri pfuka va songa, va tlhela va petsetela va ndla mihlolo leyi. I nga swi fanisi, swi hambanyiseli kule. Swa wena i swa wena na muti wa wena. Swi ta ku chela jealousy la endzeni ka nkolo wa wena la loko i lava ku fananisa swilo. Hi tini misaveni hi teta a hi nyikiwangi tinyiko to fana, hi tini vuton'wini hi teta a hi nyikiwangi swilo swo fana. That's why hambi ho nghena vhengeleni i ku nxava mateki, Mi nga ma xava mateki mi ma mbala, mi mbala hinkwenu, mi nge mbali swo fana, mi nge faneriwi ku fana, mi kha mi xave xixin'we. Se na le vuton'wini na kwala mindyangwini kwala, moya wa competition out. Leswi humelelaka eka Chavalala i swa ka Chavalala, leswi humelelaka ka Mathosi i swa ka Mathosi. Ku Chavalala i fane a xavisiwa movha hi ku ka Mathosi ku na movha, swi ta ku tikela. Tiva mhaka yi ri yin'we, xana mahlweni leswi i nga na swona hi nkarhi wolowo, amukela swona. A ni kha ni mi hlekisa tolo, ni ku siku leri ni nga ta nghena ndzeni ka yindlu ni plaka ni charger, ni ala ko charger phone n'wina, charger ra mehe leyi ambambamcisi i power bank. Siku leri ni nga ta byela vanhu ku ni tshame ndzeni ka mukhukhu, ni navela ku ni va n'wansati wo tsuvulela swigodo, ni va n'wansati wo tiva ku leswinene swa tirheliwa. Ta hundza siku rin'wana loko se ni ya byela new generation leyi nga ta va yi ri kona hi nkarhi wolowo, se ni maka leyo gadana so, leyo gadana so, leyo gadana so, va ta ku hayi wa hemba mhani loyi, swilo swa yena swi yo ta swi yo ini. Hayi yimani mi yimela swilo swa n'wina kwala muti walawo ka n'wina, wu laha n'wina hi n'waxemisa laha amahlweni. N'wansati o yima a maka muti wa yena hi mavoko ya yena, n'wansati u yima a amukela xiyimo xa yena. Ma swi tiva ku loko n'wina lava ma swi tiva ku nkarhi wun'wana loko ni la ku mbalo ni ri ni chela ka stay soft, ni ku swi ayina hi ku oma le darateni leyi, ivi ni hlamba ni mbala. Loko mi ni languta va ku hi ku saseka prophetess, a ni ayinangi, ni lolohe liya yo hisa kunene, a ni ri na gezi mara ni nge thyaki, ni basela xinawa xexo hi ku i nkarhi wa mina wa sweswi. Ni mi vulavulela leswiwana, hambi na mi heleketaka hana bibeleni a mi nge swi twisisi kahle, mara loko ni mi byela leswi nga ku endlekeni mi ta swi kota ku swi vona. Halleluya. A ni tivi loko ku ri na lava va khonyanaka ayini va ri na yoho va la kusuhani, mina loko hi ri kona ayini ni delela ngopfu, ni ayina swi suka. Se Xikwembu xi mi pfuni xi mi katekisa, a ko va dyondzo vuton'wini, Xikwembu xi ta hi nyika leswi hi swi lavaka. Hi ta ya swi kuma leswi hi nga ku swi laveni mahlweni ka tilo ra hina, hi ta ya swi kuma leswi Jehovha a lavaka ku hi nyika swona eka vutomi bya hina. A hi tshameni hi ri ku languteleni, a hi tshameni hi ri ku dyondzeni, a hi tshameni kha hi swi tiva ku Xikwembu xa hina xa hi rhandza, a hi tshameni kha hi swi tiva ku Xikwembu xi kona kusuhi na hina. A hi amukeleni xiyimo lexi hi nga ndzeni ka xona, a hi amukeleni situation leyi hi nga ka yona. Loko mo rhanga mo kota ku amukela, hambi loko mo khoma mavabyi ya njhani, once mo amukela you are done. Hambi loko mo ala ka xiyimo xa ndlela ya njhani, once mo amukela you are done. Ku dyondza ku amukela leswi nga boheki, wow, a hi amukeleni leswi nga boheki, wow, hi vito ra matimba ra Yesu. Sweswi ni lava hi ya ka prayer mina na n'wina hi vito ra matimba ra Yesu, ya ku khongeleni, ya ku khongeleni, ya ku khongeleni. We are going to pray, we are going to pray, we are going to pray kwala ka service yo sungula, ya ku khongeleni hi vito ra matimba ra Yesu. God provide us, God provide us. Vula ndzeni mbilu ya wena, God provide us with what? Me, I have something that I want God to provide for me. You have something that you want God to provide to you. Let us go and call him. Let us go and tell him. Let us go and tell him. Kwala i nga kona, khongela i ri kona, i ku Xikwembu xa mina ni nyiki vana, Xikwembu xa mina ni nyiki ntirho, Xikwembu xa mina ni nyiki vukati, Xikwembu xa mina ni nyiki ku rhula, Xikwembu xa mina ni nyike ku hola, Xikwembu xa mina ni twelivisiwana, ni vona leswinene na minavo, Xikwembu xa mina susa rivengo leri vaka kona ka mina, Xikwembu xa mina ni nyike vutlhari, Xikwembu xa mina ni kurise ximoyeni. Mi ri kwalani, mi ri kwalani, mi ri kwalani, vulavulani ka nkarhi wa sweswi, vulavulani ka siku ra namuntlha. Byelani Xikwembu mi ri kwala, byelani Xikwembu mi ri kwala. Mi lava Xikwembu xi ya provide yini? Mi lava Xikwembu xi ya mi provide yini? Mi lava Xikwembu xi ya mi provide yini? A na ha vulavula ndzhaku ka vhiki leri nga hela, kumbexani last week a ni kha ni vulavula ni ku haye mi nga chuhisiwi hi ku ve ma ni tirha kwini, loko la ti nga la ti ala ku vupfa, ti ala ku tsala swilo hansi, swa endleka wena i kuma ku i swi kota ku endla swilo swi endleka. Wena la kuma ku i swi kota ku endla swilo swi va perfect. Wena la kuma ku ximalana hi ku hi tshama hansi, phela munhu a nga ngheni mikumbeni a vhaka hi kan'we. Munhu i fanele a ndlinga ku wambute wa gayela. Munhu loko nghena mikumbeni sungula ku gayela, i ku Xikwembu ni ri vonini siku hi leri ni fambini ka rona, ni dyondze 1 2 3 na 1 2 3 hi vutomi bya mina, ni vona 1 2 3 na 1 2 3, ni navela ku 1 2 3 na 1 2 3 swi va na ku cinca eka vutomi bya mina. Vulavula i tlhe swi khongelela, vulavula u tlhe u komba Xikwembu ku hi mpela wa swi navela ku va na leswinene. Loko u kha u endla sweswo, ndleve ya Xikwembu yi tshama yi te, ndleve ya Xikwembu yi te na sweswi, ndleve ya Xikwembu yi te a ni hi te ya khongelela, xi la ku ya twa Xikwembu ku mi lava yini emahlweni ka xona, xi la ku ya twa Xikwembu ku mi ya xi byela yini kwala ka nhlikani wala. A ni kha ni yimbelela risimu rin'wana, ni kha ni ri gigelanyana, ni ku tshika fridge, tshika vuswa, vhangeli leyi yi lava ntamu i ntondhoma, tshika swin'wanyana leswaku u ta lunghela hi swin'wana, tshika swin'wanyana ku swin'wana swi ta ya mahlweni, tshika swin'wana, swin'wana swi ta kota ku famba swi ya phambili. Ha Yesu Kreste wa Nazareta, a yeni ya khongela, byelani Xikwembu ku swilo yini. Bava la kwetsima ka Hosi, ni le ka nhlikani wa namuntlha ha vuya nakambe, hi ta huwelela mani loko a nga ri wena Xikwembu xa hina? Hi ta byela mani loko a nga ri wena nghala ya Juda? Hi vulavula na wena Yesu. You promise to provide for us. You promise to provide for us. You promise to provide for us. In the name of Jesus. Eviteni ra Yesu. Eviteni ra Yesu. Wena nghala ya Juda. Ha khongela. You are the way maker. Hi endlele ndlela ya ku humelela Xikwembu. Hi endlele swi ya swi ya endleka. Hi twele visiwana hi vito ra matimba ra Yesu. U yi tshembisile. U te you will make a streams. U te u ta endla xihlovo. Hi vulavula xihlovo xa ntsako mindyangwini. Hi vulavula xihlovo xa ku humelela vuton'wini. Hi vulavula xihlovo xa restoration. Hi vulavula xihlovo xa ku swa matimba swi ya hi endlekela. Yesu wa hina, ku rhula ku rhamba endzeni ka mindyangu, ku rhula ku rhamba endzeni ka vutomi bya hina, ntsako wa wu rhamba. Hosi ya hina, minete yin'wana yin'wana, susa thyaka leri Sathana a hi tshwareke ka rona, susa swo bola leswi Sathana a hi rhwexeke swona, susa mavabyi leswi lawa Sathana wa byaleka miri ya hina. Hi pfulela minyangwa Hosi, pfula minyangwa ya hina Hosi, pfula minyangwa ya ku humelela ka hina. Eritweni ra wena namuntlha u te Xikwembu xa hina, hambi ko va mananga wena u ta bula patu, endzeni ka mananga u ta hi pfulela ndlela hi ya kota ku hundza. Yesu wa matimba hinkwawo, ha ku dzunisa na ku ku khensa. Ha swi tiva Jehovha, you are worthy to be praised. U tshembekile Xikwembu, wa faneriwa hi ku dzunisiwa, a nga kona la fanaka na wena. Xikwembu xa mina, ha ku dzunisa in Jesus name, amen. Hosi yi pfuni yi katekisa ku ya khongela na lava nga ku vabyeni, ya ku ya khongela na lava nkarhi wun'wana va twa xilo la ndzeni la xi suka xi tala xi endle nga ku xi pfala moya, xi suka la xi tala xi ndla ongeti xi pfala moya. Ku ya khongela na n'wina sweswi, ku ya khongela na n'wina sweswi, ku ya khongela na n'wina sweswi in the name of Jesus. Xikwembu xa mina, hinkwaswo nchumu hinkwayo leyi Sathana a yi byaleke ehenhla ka vana va wena right now. In Jesus, in Jesus, in Jesus. Ni rhumela ndilo sweswi, ndilo wa Yesu sweswi, ndilo wa Yesu sweswi, ndilo wa Yesu sweswi, ndilo wa Yesu sweswi, hi vito ra Yesu, hi vito ra Yesu. In Jesus, in Jesus. Khongela hosi, u te u ndilo lowu dyaka, dyana hinkwaswo swilo hinkwaswo, hambi ku ri ti-poison leti va dyisiwaka vusikwini. Van'wani va hava swakudya na nhlekani, mara loko se va tlela na vusiku ku na leswi va nyikiwaka swona. Xikwembu na khongela, Xikwembu na khongela, ni ri Xikwembu fambi ya susa, Xikwembu fambi ya va susa, Xikwembu fambi ya va susa, Xikwembu fambi ya va susa, Xikwembu va susi. Na tsuvulela, na tsuvulela, na tsuvulela, na tsuvulela, na tsuvulela, na tsuvulela hi vito ra Yesu, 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 hi vito ra Yesu. Na swi susa hi vito ra Yesu, na swi susa hi vito ra Yesu, hi vito ra Yesu, hi vito ra Yesu, evitweni ra matimba ra Yesu. Khensa Xikwembu, khensa Jehovha, khensa hosi, khensa wa matimba hinkwawo. Hi lava vana va wena Xikwembu va le ku laveni ka mintirho ya mavoko. Na khongela Xikwembu, na khongela, na khongela, na khongela njhe hi loko ni wu tiva nhlupheko wa ku apply-a munhu a nga humeleli. Xikwembu, va ri venga dimoni ra ku pfalela vanhu ku va nga tirhi. Hosi ya mina, hosi ya mina, hosi ya mina, ni vulavula ndilo sweswi, ndilo wa Yesu, ndilo wa Yesu, ndilo wa Yesu, ndilo wa Yesu. Ni tsemelela chain ya vusiwana, ni tsemelela chain ya vusiwana, chain ya vusiwana na yi tsemelela ehenhla ka vana va wena. Tsemelela chain ya vusiwana hi banga ra tilo, banga ra ndilo, banga ra tilo, banga ra ndilo. Na tsemelela, ni tsemelela vusiwana hinkwaswo in Jesus. Na tsemelela hi vito ra Yesu, na tsemelela. I cut it off, I cut it off, I cut it off in Jesus. Vusiwana hinkwaswo, vusiwana hinkwaswo, chain ya vusiwana, chain ya vusiwana, hinkwavo lava vabyaka hosi, na khongela hi vito ra Yesu, hinkwako la nga na ti-pain kona, hi vito ra Yesu, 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 hi vito ra matimba ra Yesu, hi vito ra matimba ra Yesu. U te u ta tisa ku hanya ka vutomi bya hina, u te u ta tisa ku hola ka vutomi bya hina. Na khongela evitweni ra Yesu, na khongela evitweni ra Yesu, na khongela evitweni ra Yesu, na khongela evitweni ra Yesu. Ni vulavula ku horisiwa, ni vulavula ku horisiwa, ni haxana ndilo le le swibedhlele, lava nga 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 swibedhlele, lava hefemulaka ku vava, va nga swibedhlele, lava nga ku tikelekeni, va nga ti-pain to hambanahambana, in Jesus, in Jesus, in Jesus. Va hanya hi vito ra Yesu. Na khongela makhotsweni na tijele, hosi ya mina, van'wani vana va wena a va na milandzu, vo lo nghena ndzeni ka makhotso hi ku hoxiwa lowo biha na la Satana. Hi vito ra Yesu ni vulavula ku tshunxeka Xikwembu emapatwini, emagondzweni. Yesu wa mina, hi haxa ngati ya wena Yesu, hi haxa ngati ya ku hlayiseka ka vanhu, hi haxa ngati na ku rhukana ti-accident. Ngati ya wena Yesu Kreste a ku khuluke yona, vanhu va pona. Xikwembu xa mina, besiku na nanhlekani loko hi ka hi famba hi ya mintirhweni ya kwini na kwini, hi tirhisa swo famba, hi vito ra Yesu ku kula Xikwembu hi ngati ya wena, ku kula, haxa ngati ya wena, haxa ku hlayiseka eka vanhu va ku hambanahambana, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Hi vito ra matimba ra Yesu. La hi kandziyaka kona hosi, u te wena hi ta kandziya loko wena se u kandziyile. Hosi ya matimba hinkwawo, hambi ya kandziya hinkwako, timovha leti nga ku tsutsumeni, mpfhuka wa le kusuhi na mpfhuka wa le kule. Hosi ya mina, Xikwembu xa mina, na pfumela ku Yesu u swi endlile. Na khongela hi vito ra Yesu, hi vito ra matimba ra Yesu. A hi fambeni hi ya vula swin'we, vamakwerhu, hi ya vulavula swin'we. Xikhongelo lexi ni lavaka ku xi endla, let us pray together, let us pray together the prayer that I'm going to say now. A hi fambeni hi ya khongela swin'we ka xikhongelo lexi ni lavaka ku ya xikhongela sweswi. Let us pray together, let us pray together hi vito ra matimba ra Yesu. Loko ma ni twa ku ni ri yini, a yeni ya khongela swin'we, a yeni ya khongela swin'we. Let us pray together ka xikhongelo lexi ni lavaka ya xikhongela sweswi hi vito ra matimba ra Yesu. Hi ta hlula hina hosi, hi tindlela ta Xikwembu, hi ta hlula hina hosi, hi. ta hlula hina hosi hi tinela ta Xikwembu hi ta hlula hina hosi hi ta hlula hina hosi hi tinela ta Xikwembu hi ta hlula hina hosi hi ta hlula hina hosi hi tinela ta Xikwembu hi ta hlula hina hosi. A yena ya khongela swin'we. Papa, hi vito ra matimba ra Yesu wa Nazareta, Yesu wa hina, hi hlawula wena hosi na muponisi wa hina. Yesu wa hina, u vutomi eka hina. Hi hlawula wena Yesu ka siku ra namuntlha. Hi rhamba vukona bya wena eka vutomi bya hina. Ha tiloveka endzeni ka ngati ya wena Yesu Kreste. Hi dyondzise ku famba eritweni ra wena. Hi dyondzise ku swi tiva ku Jehovha loko vulavula swilo swa wena wa swi hetisisa. U lonkulu Yesu, ha tshemba ku ya God of wonders. Ha tshemba ku ya endla masingita na mihlolo ku sukela namuntlha eka vutomi bya hina. Hi amukela Yesu Kreste leswaku a va hosi na muponisi wa hina. Hi hlawula ku guidiwa hi yena, hi hlawuriwa ku leadiwa hi yena eka swiyimo hinkwaswo. Ha Yesu Kreste wa Nazareta, we thank you, Father God. A yena ya khongela xikhongelo xa hosi. Tata wa hina la nga matilweni, vito ra wena a ri hlawuriwe, a ku te ku fuma ka wena, ku rhandza ka wena ku endliwe misaveni tanihiloko endliwa etilweni. U hi ha namuntlha vuswa bya hina bya siku rin'wana na rin'wana, u hi rivalela milandzu ya hina tanihiloko na hina hi rivalela van'wana lava nga na milandzu eka hina. U nga tshuki u yise miringweni, kambe hi ponisi eka lowo biha, hikuva ku fuma eka wena ni matimba ni tintswalo hi laha ku nga heriki. Amen. Xikwembu xi pfuna xi katekisa. Hi khensa hosi, khensa service ya kahle, khensa vukona bya n'wina, khensa nseketelo wa n'wina. Ingaku Xikwembu xa matimba hinkwawo xi nga mi tlakula, xi ni tlakulela n'wina. Na mi rhandza swinene hi vito ra matimba ra Yesu. Kusukela sweswi hi ta va hi ri na service ya 18:30, service ya 18:30 laha ni nga ta ni ya gina loko ni kha ni dyondzisa from 18:30. Endzhaku ka sweswo swi vula ku ni ta ni ya tisa record, ni nge he vuyi ni kombela ku fana na sweswi. Ni ta tisa ku ri record yinene leyi ni nga ta va ni karhi ni mi khongelela eka swilo swa ntlhanu leswi ni nga swi posta nampundzu. Ta ni kha ni mi khongelela swilo swa ntlhanu, ta ni kha ni khongelela swilo swa 5. Let us connect together. A hi fambeni swi swin'we, hi ya hi ya khongela swin'we, hi vona ku hi nga huwelela Xikwembu xi nga vuli nchumu na, hi vona ku hi nga huwelela hosi yi nga hi twi na, hi vona ku hi nga phikelela Xikwembu xi nga hi voni na. Xikwembu xi hi pfuni, xi hi katekisa. Nambara ya data ka lava nga ta doneta data, 073 540 7049. Lava nga ta lavela ku doneta tithe, Capitec, 073 540 7049. A ni ku ku ta na munhu la nga ta tsala, loko mi tsaleni van'wana va ta swi vona. 073 540 7049. Kasi Capitec number i 1326 109 659, 1326 109 659. Mi nga hoxa 10%, mi nga hoxa seed, mi nga hoxa special offering, mi nga hoxa data, swi ta va swi ri ka n'wina. Ku nga vi hi ku bohiwa, a ku ve hi ku rhandza. Ku fana na mina sweswi ni nga tinyiketa, hambi a ku ri lockdown, hambi a ku ri na munghana la ni n'wi navela, mara ni nga hlawula ku swantswa ni ta share na n'wina rito ra Xikwembu, mi ta suka kun'wani. Ivi mi ya kun'wana. Xikwembu xi mi pfuni, xi mi katekisa. I bless you in the name of Jesus. Amen.